Siro di dado mandanga kabar itu adi cinta kini kadi suntiang urang 20 September adiaka maike dari tatui di sore undangan nanti Maitong pagi jo patang mailo kasiata seso taranggui haro kamadenai kamangadu di paci ganggam are ahianyo lape juo nan salamu ko dalam angan-angan dia sampaikan pasan maharo denai katibo mancali adia labasan diang duo bungo adia pacikan taraso manikam dado makan bakua jo ayama pagi jo patang mailo kasiata seso taranggui haro kamadenai kamangadu di paci di ganggam are ahianyo lape juo nan salamu ko dalam angan-angan dia sampaikan pasan maharo denai katibo mancali adia labasan diang duo bungo adia pacikan taraso manikam dado makan bakua jo ayamato sampaikan pasan maharo denai katibo mancali adia labasan diang duo bungo adia pacikan taraso manikam dado makan bakua jo ayamato bagi raso batenggang kamana batenggang di buah bana putuinyo cinta tuang dasalah adia manimbang dialah bare kasih ka urang den uku badan jo bayang-bayang rila den lape adia ka urang bapisah habi jan habibana kasih di hati paila dia membawa hati jodoh suci denai iriangi elo
tumpang kapanan gadang katampe galak dapet dicari kawan manangi jangan sampai hilang. Untung dah sayang dia manimbang dialah bare kasih ka urang dan ukur badan jo bayang-bayang rila dan lape adia ka urang bapisah habib dan habibana kasih di hati paila dia membawa hati jodoh suci dan air yangi dia balai untung tak tumpang kapanan gadang katampe galak dapet dicari kawan manangi jangan sampai hilang. Elo lah dia balai untung tak tumpang kapanan gadang sampai galak dapet dicari kawan manangi jangan sampai hilang.